come il drago e neri aspettavo un uomo che vuoi giardinato? ma giardinato dei pizza la frittatica fritta e l'orancino me lo f**to proprio me lo f**to proprio ma lo f**to cazzo ok no Gigi non faccio la risa l'infarto saro m'ho meccan gulo m'ho me gulo m'ho meccan l'infarto che si m'ho meccan l'infarto a c**o ma un filo io credo che non faccio